Etukulu etitatu Mukwamani okwali adengwa lela shilipo mutima kienda kada hamunja mbela nanangale ile nakanangale na hamunja yapewe omilongo nano ile nakali neshininga ya omona waya kali na mushimba omito hayo yashike lumwe nongengo yakana ponena opuo itayaluka vali Mukwamani omutwe waye okwali wapwako mbela okuna okuninga ngaelipi hamunja okwakaka nengono shikwao yeitaduro kuya momilele medina loshimaliwa afa ombwada Mukwamani ili kwetombada mtwe hamunja oshili kuna povali oshinima shimwe andiduru okukuningila oshili shiefyo okunangala navi oshili ondapumbwa evatelo loye ashike hashone unokuvatela nge nomukalo ulingao amo imaliwa yoye ohandi eta muule wethimbo ashike lihupi onyene oshili tate kuluvatelenge hamunja ehena valido mashenju nokuli paifo okuhala nokufika maye telipopile momwenyo tati ame ihanditekelo ifidi ihena fiku itwami ngengo mwaika jo itapenge eshi andi mupula ngashinga ondanoterwa nga tamono ihuna nina ndongi ngenga ame andi ihandi huile ndongi ame handi mkaile ndaluko wacho mumati woyo okuna okuya efimbo lopaife ile inandi udako na wano shashingene efimbo eli otuli nale pekutameka ile tulipokumana ame ndikupe omilongo nano odo ngengene itodulu amo ndafika manga andie shasho ndino ilonga ihapu odala taihovele okulipopila mumwenyo wayo ano taiti oshili okakuluka jaka ngeno okwali tu takadulu okulipo okuvatela ngeno oshili ohandika pandula omukuluka dimu wanga oshili ototi ohandi mwefa itandi efa ndakwata shapona ame omilongo nano odo itandi dio hanji oshinima ame hamunja wandamona epandala na mpala na lusia ame ndakweni fo mwalikaji wa mwene omukunda hamunja ndalunduka ndanangala no mwalikaji welenga omunyekaji wajapo uhamba omuno hanangala koshiyombi ngompo ashiko omweli omutaka takweni no shipokolo omwalikaji atala embalangaja enima elilo mamukipa kadenga no mambulu kwe mangwa no mifuva hano na wondi no kunangala naye Mukwamani eshewete ya munja atafikama paifo wala ni okuya ewa netate ya munja mbela natuye ne munduda ovuka pengo milongo nanodo natuye manga ne puno kafimbo omona wange otaningi asale pone na komatuwa tafikama nokuli opwa ukie ku hamunja fuva duleva emontuda fimaneko ndishi owa didrika ngonde kucha amunja u ilo Mukwamani ne nishokuna nokamona kakuka ko kushimba kano kamona no kamonti katambula ne mukwaita paife ye nonkuluka dike na ni imalwa okupoka na kaene kushimbako opona mono shimalwa sho komsamane no wo mpombolu me amunja okuna ne kukanja shisho bakulunu ewa natuye nato hamunja telipopile mumwenyo tati inolombwelwa oshima amelo mamukipa hamunja eni maloma mbulukwe balalusia takwata nokuli Mukwamani mombuta ndele tatwikile tati ila tuye shiveli munduda omo mushiveli wa inopumko kutila shashi ame po ilonga pia ndikala po unene ano diva divo twamana nale nokuli
ovo sheshashike wakwata ngeno osho efimbo ngapa otwamana nale mukwamani tanyamukula he wana tuyendele ni hano tuye ndele shapo oshili otowedako vali 40 ovupenge ngoni efele shashi ashika ove upenge ngoni efele no 40 ekucho 40 do mfimane kwa tuleni ngo pamwe atuendeleni tu pamwe ya na tuyene okololo amunja efimbo eli inapopyasha ano kwakomona shiyeko mutwe yotahumine mbulukwe valaye nokukwatela mukwamani komesho vafinda mundudu opuo mukwamani vaningina munduda omo vona hamunja kapuna eshishi ile taduro kuhokola eshikwali ishakalongwa meni ohanda butu taduro kushulombola konimanga wakafimbo kanini ye mukwamani mundudo kwanuka monokuli enoshimaliwa shefele peke olola shenjuka nale nokuli ano 40 dili mbali shapwana loku mwamunji ya dano ukakwati ya iti kuvatele mkulupu wakalunga inopangesha ewa amunjo mwasala muntu dayomo mukwamani teripo pile fimbo tadi mundu da mutati oshili mundu da omwanyika nga elipi moima mwafashike amunanga ambelo ikombo oikutwe ondino kukathikila andi tulamo hasho andi twalele ena munjo yango ngao omukuluka dinyene enda tali ongako fiyo meumbola taendele ngao opo ekeli hakane kepata ndele tashakala nokutulila poka mona onguta eshama nokuteleka okwaya kapendula omona opo eli longekite diva daelai eshi apenduka okwaya ngao ekeli endifo umeva moshipala ndele nashi amana ya ndele nashi amana Thank you bafemene kwa tina tuendele ni pamona teni okole ya mbili mfimane kwa natuena do daela esha penduka wanga oikele ndifume za moshipara ndele na shamana ma ashimende
Osachako. Ewa ndele na shiamana. Sorry, this bwana iko kini memati hapa man ko kini memota ya ko shike ko skili nango jango kuntu te disturb ngene. Atu yango tu eneo kololo. Ndene itamukole kwekapa itamekeno katendo ali aka daela esha apenduko kwanga ekeli endifo ume bamushipala. Ndele na shamana ukwe ya polu pale opo ali omuta. Omuti tengo na bafimane kwano. Ilo pa mwandi popiru nene pedu. Ndele na shamana ukwe ya polu pale opo ali omuta. Omuta mumacho kwali ya turua pongalo opo yo kwali paturua omumbo. Omanga miti chokwali muna Evanda Longasha. Ano pashiwambo opo ono kuulekele pashiwambo ndishoso tuoso umatitai kushimbo so alekelwa ngao. Ano tatuilwa po Evanda Longasha. Ano mukwamani okamono kwali ngao tekalekelela ngao po pashiwambo. Ano pamusuru wakalo. Omumatitali omutae koni mesha mana. Mukwamani okwakuma itoka mona tati. Ya, ndala ne mude kumaido langu panamga alisha. Langu kwa manyi elisha shi. Olino shilonga nai. Ano takuma itoka mona tati. Shive elishangi. Otoi ne momo nda omo toka shake na mo. Ilo toka shake ne kamo. Eshove ino mona nale. Ashiko ndala ukale ushikucha. Oilongwe ovanu. Ihaili kolwa matanga. Ovino inomon. Ano inda ukalonge omumati wange. Ano tolongo totale koka umbo kanyoko. Shashi. Man, ano innovation atadi ya muti aputi apota shiketi. Disturbing ngena iman. Ano eshineto imushimba omuntu natango toka hanga muvakweni avavaja koilongo ilili. Ovo nokuliva mweva tuila naleke heki. Ngengo mno kwa tuila ke heki mfimano kwa ninga ngipsana. Ngatu tinga jo kwa tuila ke heki. Kwa ninga ngipi? Onungo kwa tuila ke heki. Okwa chapi mapenasha. Ano pena yambi tutinale. Elipo. So ono kwa tuila ke heko enapate kina dependa mwashita talongo po do poshili nale. Yeah. Oso nenga takutine tokanga mona va tuila ke heke mushimba. Ano bajapo mo ukengeli ndele no imaliwa ya voita valongo yokunwa ashike ndele na ave ovoni etokala mbalalawo omanga bakweni oboko maumbo abo okuvaja okuli nale nawa nongengo kwa manepo otadro kupukula eva teloke umbo lavu omanga ove kuna utopula shashi ousona omoka umbo kanyoko ushinale shikwao moma onda omona tango muna avahala okuninga oinima oyo okuliwe delako. Ano tava Kongo maliko ashika muhandititu oinima oina omapata ovino hepene na shinyengele shasho ovo omuku oholiwa. Ano otoli monikila. Ano shiveli shange ino kalia oipeki hoilishito. Haishe yatiliana ya pumgo kuliwa. Ovino kalonda ko itunu. Oyo seme pataletu inatu ilonda nale. Ano kakaletu watakamifa. Abato ninge oma umenavu. Natango mumachi wange shuna okushivo sheshikucha.
moma manya mo mwedi la shiapo ano mune ndona edida nakachepa mano nache mafu ano mune ndona edida nakachepa tadiende ndere otadi asike ndia okambo ketu nena tu atu huileni na ponti something came up angani atu huileni na pa mongula atu tutikeno kambo ketu ile tutameke ngambo kama kape okambo pongudio mtoko pongudio mtoko ponjala mtoko pongo panjaho la kutingipa shongao watangiwe ni wafimani kwa